menikmati masakan dari Makassar? Gak perlu jauh-jauh pergi ke Makassar ya. Di Jogja ada masakan khas dari Makassar. Ya, namanya Coto Makassar. Coto Makassar adalah masakan daging sapi berkuah kental berwarna coklat. Dengan aroma rempah-rempah khusus yang ditambah dengan taburan bawang goreng dan daun bawang yang sangat menggugah selera. Coto Makassar itu khas makanan dari Sulawesi Selatan. Banyak rempah-rempahnya di situ. Kan sudah disiapkan, dagingnya sudah diiris-iris toh. Tinggal ditaruh di mangkok, tuh disusun gitu. Nanti kalau ada yang pesan, tinggal pesan yang apa. Mau campur apa yang daging, tuh tinggal diambil, tinggal dituang kuahnya itu. Tinggal disajikan. Biasanya, coto ini cocok dimakan dengan ketupat atau buras. Tak hanya itu, makanan pendamping seperti sate telur, peyek kacang, tahu goreng, dan lain-lain juga disediakan di warung ini. Soal rasa, dijamin enak banget. Bila Capila juga menyediakan es pisang ijo khas Makassar. Es yang dikombinasikan dengan kuah sirup, santan, dan bubur sumsum, dan dipadukan dengan pisang yang dibalut tepung berwarna hijau. Menu es pisang ijo sangat cocok buat dijadikan makanan penutup. Kalau pisang ijo juga sama. Ditata dulu itu pisangnya, terus potong-potong dulu kan. Potong cuma nggak sampai putus ya, dipotong terus dikasih itu buburnya itu. Kasih es terus kasih sirup. Tinggal selera pembeli mau kasih es apa enggak. Dari jam 8 pagi sampai setengah 5 sore. Nah, kalau hari Minggu juga buka, cuman bukanya sampai jam 3. Jam 8 sampai jam 3 sore. Menunya, kalau coto itu 14. Nah, kalau kupatnya satunya 1.000. Kalau pisang ijo 7.500. Kalau palu butung 7.000. Mau alamatnya di Jalan Kerasak, Kota Baru, di asrama Bawang Karaeng. Ya, recommended lah. Ya, apalagi harganya juga harga mahasiswa lah. Jadi di pas harga, dirasa juga pas. Pernah beli coto Makassar gitu tapi beda tempat. Terus yang di sini tuh baru pertama kalinya main tuh hari ini gitu. Ya enak tuh. Selain es pisang ijo, juga tersedia es palu butung. Penasaran kan dengan bentuk dan rasanya? Makanya kunjungi aja warung Coto Makassar La Capila ini.